El jarabe de cebolla es una muy buena opción casera para aliviar la tos, debido a que posee propiedades expectorantes que ayudan a descongestionar las vías aéreas, eliminando más rápido la tos persistente y las flemas. Este jarabe de cebolla puede ser preparado en casa, siendo útil contra cualquier infección respiratoria por virus y bacterias. Suscríbete y dale click a la campanita. La cebolla contiene quercetina, que combate la gripe, resfriados, amigdalitis, tos, asma y bronquitis. La cebolla en conjunto con la miel ayudan a eliminar las flemas y a que la recuperación sea más rápida. Por otro lado, la miel es antiséptica, antioxidante, expectorante y calmante. Fortalece el sistema inmune combatiendo contra virus y bacterias que provocan infecciones respiratorias. Primer jarabe con cebolla para la tos con flemas. Licúa 3 cebollas medianas y con la ayuda de un colador vierte el contenido a un envase de vidrio con tapa. Luego agrega una cucharada de miel de abejas y exprime el zumo de 3 limones. Tapas, agitas y lo dejas reposando hasta el día siguiente. Debes tomar una cucharadita de este jarabe 2 veces al día, en las mañanas, en ayunas y en las noches antes de acostarte. Segundo jarabe con cebolla para la tos con flemas. Corta una cebolla grande en 4 partes y lo pones a hervir en una olla con una taza llena de agua a fuego lento. Apagas el fuego y lo dejas reposando por 1 hora. Luego, colar el contenido a un envase de vidrio con tapa y añadirle una cucharada de miel. Después, agitas bien y guardas este recipiente en un lugar fresco hasta el día siguiente. Deberás tomar una cucharadita de este jarabe 3 veces al día, media hora después de las comidas. Antes de continuar, dime en los comentarios cuál es tu nombre y desde qué ciudad y país estás viendo este video para enviarte un corazón. Finalmente, el proceso de eliminar la tos y la flema consiste en ayudar al cuerpo a combatir los virus y otros microorganismos que están causando este problema. Esto se puede hacer también fortaleciendo el sistema inmune a través de una alimentación sana que contenga vitaminas y minerales importantes en la recuperación de tu organismo. Por otro lado, si hay fiebre, indica que el cuerpo se está esforzando por combatir a los invasores. Sin embargo, cuando está muy alta, causa malestar y puede causar otras complicaciones. Una pequeña subida de la temperatura corporal activa aún más el sistema inmune y ayuda a impedir la proliferación de los virus y bacterias, por lo que solo es necesario bajar la fiebre cuando está por encima de 38 grados centígrados medidos en la axila. Y a continuación te dejaré otro video que te aseguro también te va a gustar. Nos vemos en el próximo video. Hasta entonces, bendiciones para ti y toda tu familia.